Министрсен кабинечӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унта республикӑри ҫамрӑксен правительстви те хутшӑнчӗ. Кун йӗркинче 20 ыйту. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли – ҫитес ҫулхи бюджет проекчӗ. 2016 ҫулхи бюджета консервативлӑ сценарипе хатӗрленӗ. Документӑн хӑйне евӗрлӗхӗ ӑна ҫулталӑка йышӑннипе ҫыхӑннӑ. Ӑна малтанхи пек тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӳрлетме пулмасть. Тупӑш пайӗ 32 миллиард тенкӗ ытла пулма тивӗҫ. Тӑкак пайӗ 34 миллиард тенкӗ ытла. Вӑл чакнӑ. Ку федераци бюджетӗнчи укҫана ӑҫта ярассине уҫӑмлатманнипе ҫыхӑннӑ. Республика хыснине йӗркеленӗ май регион экономикине тулаш кивҫенсенчен хӑтарма тӗллев лартнӑ. Дефицит 10 процентран иртмелле мар. Пысӑк процентлӑ кредитсене кӗске вӑхӑтра тӳлесе татасшӑн. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен 5 миллиард тенкӗ ытла кредит илнӗ. Юлашки сакӑр ҫулти хысна кредичӗн пӗтӗмӗшле хисепӗнчен те ытларах ку. Социаллӑ политика пурнӑҫланасси пирки иккӗленӳ пулмалла мар терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. 2016 ҫулта 50 фельдшерпа акушер пункчӗ, шкулсемпе спорт объекчӗсем тума палӑртнӑ. Ку яхӑнччен 100 ФАПа пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавӑншӑн Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ене социаллӑ политикӑна ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакан регионсен шутне кӗртнӗ. Бюджетӑн пысӑк пайне тепӗр ҫул вӗрентӳ тытӑмне уйӑраҫҫӗ – 10 миллион тенкӗ ытла. Кӑҫал шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисенче ҫӗнӗ 809 вырӑн тунӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр пин ытла ачана садике йышӑнӗҫ. Ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеме 139 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Федераци шайӗнчи программа пулать ку. Сывлӑх сыхлавӗнче те пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе 62 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулать. Республикӑри ҫурт-йӗр фончӗ валли 3 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварасшӑн. Ял, хула ҫывӑхӗсенчи ҫулсене тӗпрен юсасшӑн. Пӗтӗмӗшле 2016 ҫулхи бюджет проектне Министрсен Кабинечӗ йышӑнчӗ. Малалла ӑна Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӑхса тухӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.